Na ureuëng tanyong, peue huköm tapeugét Maulid Nabi? Na beurita Nabi hantom geupeugét Maulid droe geuh. Nyan ureuëng nyang teumanyong nyan Teungku hana payah tahiro, meunyoe kheun lôn ka pungo nyan. Pribadi lôn, ha, watée lôn deungoe peurtanyaan-peurtanyaan lagée nyan, kan hana tatem jaweueb. Hana peureulée tajak peusabe pu ngon ureuëng bangai. Soe nyang paleng beungéh keu acara memperingati Maulid, keu ureuëng meuseulaweuet, keu ureuëng beuet Quran? Iblih. Dan ureuëng nyang sepakat dengan pikiran Iblih. Artinya, orang yang tak senang kepada kebajikan. Meunyoe na ureuëng jak tham peugét acara Maulid, jak tham acara meuseulaweuet, dengan bunyi selawat apapun, dia telah berani melawan perintah Allah. Ipeuhareuem meuseulaweuet, murtad. Na ureuëng geupeuhareuem meuseulaweuet keu Nabi, geujak tham dengan alasan apapun, dia telah melenceng jauh daripada berita syariat yang sebenarnya. Soe lé phon nyang meuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Allah. Lheueh Nabi Muhammad soe? Malaikat. Lheueh nyan soe? Ureuëng nyang sepakat dengan kebaikan. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyan ayat Quran. Allah ka lheueh neumeuseulaweuet keu baginda Nabi Muhammad. Para malaikat juga ka lheueh geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah neutantang geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyang na malam nyoe, baik seucara hadir langsung ataupun nyang neuikot acara meulalui media ngon-ngon geutanyoe, rakan-rakan geutanyoe. Peue neupeugah lé Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu." Hai manusia nyang meuiman. Na iman kah geutanyong lé Allah? Na, tajaweueb. Ngon soe tameuiman di gata? Ngon Droeneuh, ya Allah. Ngon soe lom? Ngon Nabi Droeneuh, Nabi Muhammad. Ngon soe lom? Ngon Al-Qur'an, kitab Droeneuh. Dan deungon atoran-atoran nyang ka jeuet keu atoran iman nyang ka lheueh neupeugét peuratoran lé Droeneuh, ya Allah. Beutôi ka meuiman di droe keuh? Beutôi, ya Allah. Lôn peugah bak gata, hai manusia, ya ayyuhalladzina amanu, lôn keuneuk kalon iman droe keuh. Artinya, di antara nilai keimanan nyang neuboh nilai lé Allah keupada geutanyoe nyang tapeugah droe beriman, baik peunilaian nyan di dunia ataupun di nanggroe akhirat kelak, di antara nilai iman na kheueh deungon cara memperbanyak salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng nyang beriman, kuyue bak gata, meuseulaweuetlah gata kepada Nabi Muhammad, ucapkan kesejahteraan kepada baginda Muhammad. Itu perintah. Kiban cara na ureuëng jak peugah hanjeuet peugét maulid? Putra nyang ka jeuet that meumasalah bak maulid nyoe, sehingga ka itham, peugah bid'ah lah, macam lah, hana bak buet Nabi lah, intang teuh nilai keusalahan, tatulông peuleumah siat, bék tatudoh hana alasan. Putra nyang salah bak buet nyoe. Nyoe bak buet lagée nyoe macam nyang salah jih intang teuh. Taci peuleumah siat lé geutanyoe nyang tapeugah acara lagée nyoe bid'ah, bahkan dhalalah. Siapa yang berbuat salah yang tidak sesuai dengan putra yang na dalam haba buet Nabi dan bak masa para sahabat, maka dia itu kufar, bahkan mereka berani menuduh geutanyoe ureuëng peugét maulid asoe nuraka. Ka jeuet cit meunyoe ipeugah tanyoe asoe nuraka. Peureulée tatanyong balek, jih asoe peue? Bék ipeugah tanyoe tok asoe nuraka. Lôn han kuteurimong. Seucara pribadi han kuteurimong. Meunyoe na nyang kureueng seunang di ateueh lagée nyoe cara tapeugah, hana masalah. Malam nyoe acara tabuka dua sesi. Taci peugah haba meubacut meu-40 minét ataupun 50 minét meunyoe ék sehat geubri lé Allah. Óh lheueh nyan tabi watée keupada muslimin dan muslimat nyang neuneuk teumanyong, nomor HP, nomor kontak person bunoe ka lheueh tajok, silahkan bertanya, insya Allah seumampu ulôn tuan. Hana mampu lôn, na gurée-gurée geutanyoe nyang akan menjawab. Nyang bék jak peugah, peugét maulid hana bak masa Nabi. Pajan eu jibaroe lahé? Paki teupeue bak masa Nabi hana peugét maulid, dan Nabi hana geurayakan maulid droe geuh. Itanyong lé awak nyoe, na Nabi na peureunah geupeugét, memperingati maulid droe geuh? Jawaban jih nyan jawaban aneuk, peurtanyaan aneuk miet TK. Jadi tajaweueb ngon jawaban aneuk miet TK cit. Nah, nyoe lagée cara nyoe, kon. Kiban cit, Nabi neusambot uroe lahé neuh kon sithon sigoe, setiap saat. Meunyoe tieb uroe Senin, ata ka pasti Nabi geutanyoe, bahkan nyan jeuet keu syariat, Nabi tieb uroe Isnin neupuasa sunat. Neutanyong lé sahabat, até gohlom na ureuëng laén nyang puasa uroe Senin. "Wahai Rasulullah, kamoe kalon droeneuh óh watée uroe Senin lagée hi neupuasa nyoe?" Nyoe neujaweueb lé Rasulullah, "Man hana neuyue bak kamoe lagoe, nyoe ata pribadi lôn," Nabi peugah. "Pakon neupeugah pribadi, ya Rasulullah?" "Aku sedang mensyukuri nikmat Allah yang telah diberikan kepada aku." "Maknanya, ya Rasulullah?" "Allah neupeulahé lôn bak uroe Senin. Maka setiap uroe Senin lôn berpuasa untuk mensyukuri nikmat Allah, karena nyan nyang termudah untuk lôn lakukan." Neujaweueb lé para sahabat, "Meunyoe memang, ya Rasulullah, droeneuh neupeugah bak uroe Senin neubeurpuasa, alasan karena mensyukuri nikmat Allah, Allah neupeulahé droen bak uroe Senin, kamoe, ya Rasulullah, lebih pantas untuk berpuasa pada hari Isnin." Pakon neutanyong lé Nabi? "Kami mengenal agama, kami mengenal Tuhan, kami mengenal peradaban, kami mengenal syariat Allah, kami tahu tentang persoalan kehidupan, mana yang baik, mana yang buruk. Kami tahu dengan nilai kematian dan bahkan dengan nilai persoalan pada hari kiamat, ngon seubab Allah Taala neupeulahé droeneuh." Oleh karena nyan, mak, Allah Taala neupeugah, "Wa in syakartum la azidallakum." Meunyoe taneuk mita dali lam Quran, jai that. Mensyukuri nikmat, huköm jih wajéb. Lahé Nabi, nikmat. Rahmat. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyang peureulée geutanyoe garis bawahi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, hana lôn peulahé gata u donya keucuali deungon keuhadiran gata. Seumoga, wahai Muhammad, teusampaikan nikmat rahmat-Ku keupada seugeunab peunjuru dunia meulalui dakwah gata. Insya Allah, Nabi neupeugah. Maka lheueh lahé Nabi Muhammad, lahé rahmat. Peue treuk makna rahmat? Lahé keubaikan. Nyang teuh nyang geukheun deungon rahmat, "Ma yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mat, wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Nyang geukheun deungon nikmat, apa saja perbuatan titipan Allah nyang ka geujok bak geutanyoe, peue mantong pemberian Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe, deungon pemberian nyan dapat mendekatkan diri geutanyoe keupada Allah, itu namanya nikmat. Sehat, ék taibadat, nikmat. Sakét, ék taibadat. Watée tanyoe sakét, tanyoe gasien, tanyoe susah, teuingat keu Allah, tatem taubat, tanyoe uroe malam talakée ridha Allah, nyan teungku nikmat. Gohlom teuntée nikmat nyang tanyoe peugah nikmat, ata nyan nikmat bak Allah. Na cit nyang kon nikmat tapi hi nikmat. Pakriban hi ata nyan? Peumberian Allah nyang takira gét lé geutanyoe, teutapi trok bak geutanyoe, hantoe tanyoe keu Allah. Maken le ata nyan, maken jiôh tanyoe deungon Allah. Fahuwa baliyatun, nyan bala nyang geupeuceupat i donya. Cuntoh, le that macam. Ureuëng agam nyang deungon na peurumoh meutamah gét ibadat. Wahai ureuëng agam, droeneuh nyang ka na dara barô ataupun nyang ka na mak aneuëk miet, watée ka na ureuëng inong deuh tameunikah, meutamah gét nilai ibadah tanyoe keupada Allah. Leubeh teujaga geutanyoe deungon amanah nyang geujok lé Allah. Nyan ureuëng inong sajan geutanyoe nyan nikmat, jaga beugét. Berterima kasihlah deungon geubri ata nyan keu geutanyoe lé Allah, sehingga geutanyoe teujaga daripada fitnah nyang jeuet keu desya tanyoe donya akhirat. Meunan cit droeneuh mak, nyang na lakoe ataupun nyang na linto, adakala nyang na yah aneuëk miet sajan, linto barô droeneuh, ngon na ureuëng agam nyan sajan teubeurangkasoe jeuet ureuëng nyan. Kaya ataupun gasien, nyan kon saboh patokan, teutapi deungon meureumpok lakoe, meutamah gét nilai ibadah tanyoe keupada Allah, leubeh teujaga tanyoe keupada Allah. Nyan lakoe nyan adak gasien sakét makét neujaga beugét, pakon nyan nikmat dan rahmat Allah. Na aneuëk sidroe dua, titipan Allah, ngon na aneuëk miet nyan, tanyoe meutamah gét ibadat, meutamah le nilai keubaikan nyang na bak geutanyoe. Ngon sabab na aneuëk miet, maka aneuëk miet nyan nikmat rahmat Allah. Meunyoe seubaliknya, maka nyan bala. Mantong na keuseumpatan untuk tapeurbaiki seulama geutanyoe na dalam dunia nyoe. Itu bahagian-bahagian yang tersampaikan daripada rahmat Allah lheueh lahé Nabi Muhammad. Meunyoe hana Nabi Muhammad, hana tanyoe. Peugét dakwah adalah kewajiban. Ud'u ila sabilillah. Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah, "Aina ma takunu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Peurintah Allah geuyue sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Na agama meulalui na dakwah. Sigohlom Nabi neupeugét peupeurangan di ateueh peurintah Allah, leubeh treb Nabi geudakwah tanpa ada peupeurangan. 13 thon Nabi neupeugah haba uroe malam neuajak masyarakat untuk berubudiyah, bék dipeuseukutu Allah, beudimeutauhid keupada Allah. 13 thon di Meukah, Nabi neudakwah uroe ngon malam. 10 thon lheueh Nabi hijrah keudeh u Madinah, barô teungku teujadi peupeurangan. Karena sudah cukup diperingatkan. Na agama karena na dakwah.